Witajcie. Dziś opowiem wam o słowiańskich bogach. Zapewne słyszeliście o niektórych z nich, jak Perun, Veles czy Svaruk, ale czy wiecie, kim byli i jakie role pełnili w wierzeniach naszych przodków? Jeśli nie, to ten film jest dla was. Zapraszam was do oglądania i komentowania. Jeśli podoba ci się mój film, to zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. A teraz zaczynamy. Perun to jeden z najważniejszych i najpotężniejszych bogów słowiańskich. Był bogiem piorunów i nieba, a także wojny i wojowników. Jego imię oznacza ten, który uderza lub grom, co odnosi się do jego zdolności rzucania piorunami w swoich wrogów. Perun był często uważany za zwierzchnika nad innymi bogami, podobnie jak Zeus w mitologii greckiej czy Odyn w nordyckiej. Perun miał wiele cech i symboli, które świadczyły o jego sile i majestacie. Jego świętym drzewem był dąb, który symbolizował trwałość i niezłomność. Jego zwierzęciem był orzeł, który reprezentował niebo, władzę i majestat. Perun był często przedstawiany jako brodaty mężczyzna w zbroi lub szacie, dzierżący w ręku topór lub młot. Perun odgrywał ważną rolę w mitologii słowiańskiej. Był opiekunem ludzi i sprawiedliwości, a także obrońcą porządku przed siłami chaosu. Jego głównym przeciwnikiem był Veles, bóg zwierząt i świata podziemnego, z którym toczył wieczną walkę. Ich konflikt był odzwierciedlony w zjawiskach przyrody, takich jak burze czy zmiany pór roku. Gdy nastała wiosna, a potem lato, oznaczało to triumf Peruna nad Velesem. Natomiast gdy przyszła jesień, a potem zima, oznaczało to przewagę Velesa. Veles był bogiem zwierząt i świata podziemnego. Opiekował się bydłem, które było źródłem bogactwa i dobrobytu dla Słowian. Jego zwierzęcymi atrybutami były wąż, smok, tur i niedźwiedź. Veles panował nad Nawią, czyli zaświatami, gdzie trafiały dusze zmarłych. Tam wyprowadzał je na zielone pola, gdzie mogły odpoczywać i cieszyć się wiecznym życiem. Veles był także bogiem magii, przysiąg, sztuki, rzemiosła i kupców. Jako bóg magii mógł wpływać na losy ludzi i natury. Jako bóg sztuki i rzemiosła wspierał artystów i rzemieślników, tworzących piękne i użyteczne przedmioty. Jako bóg kupców opiekował się podróżnymi i handlarzami, wymieniającymi towary i usługi. Svaruk był bogiem ognia i kowalstwa. Jego imię oznacza dobry ogień. Był uważany za ojca bogów ognia, takich jak Daćbóg, Svarożyć czy Hors. Svaruk miał także związek z niebem i słońcem, a według niektórych był on twórcą i opiekunem ciał niebieskich. Bywał często przedstawiany jako stary mężczyzna o siwych włosach i brodzie. Daćbóg to bóg słońca i bogactwa. Jego imię znaczy dający bogactwo lub dający los. Według niektórych źródeł był synem Svaroga. Daćbóg, będąc bogiem słońca, dawał ludziom światło, ciepło i życie. Jego promienie symbolizowały szczęście i pomyślność. Jako bóg bogactwa dawał ludziom plony, bydło i złoto. Jego dary symbolizowały dostatek i hojność. Daćbóg chronił także ludzi przed złem i nieszczęściem. Był przedstawiany jako mężczyzna o złotych włosach i brodzie, ubrany w białą szatę i koronę. Svarożyc był słowiańskim bogiem ognia, synem Svaroga, boga ognia i kowalstwa. Czczono go jako boga ognia ofiarnego i domowego, patrona kowalstwa, rzemiosła i sztuki. Jego symbolem była swarga, znana również pod nazwami świaszczyca, swarzyca, swarożyca bądź kołowrót. Jest określany jako słowiański odpowiednik greckiego boga Hefajstosa. Jego imię oznacza syn Svaroga lub młody, mały Svaruk. Czczono go na obszarze całej Słowiańszczyzny. Wygląd Svarożyca nie jest dokładnie znany, ponieważ nie zachowały się żadne jego posągi ani ikony. Jednak na podstawie jego atrybutów i funkcji można wyobrazić sobie go jako postać o cechach ludzkich i zwierzęcych. Niektórzy badacze uważają, że Svarożyc mógł być przedstawiany jako mężczyzna o jasnych włosach i brodzie, ubrany w skóry lub futra, z narzędziami kowalskimi w ręku. Rod był bogiem,
uważanym za przodka wszystkich Słowian i opiekuna rodziny i potomstwa. Jego imię znaczy ród, rodzić, rodzaj lub przyroda. Czczono go jako źródło życia, ciągłości duchowej i kulturowej. Według niektórych badaczy Rod był najwyższym bogiem we wczesnej historii Słowian, zanim ustąpił miejsca innym bogom, takim jak Perun czy Swaruk. Rod mógł być przedstawiany jako starzec o siwych włosach i brodzie, ubrany w białą szatę i koronę. Świętowid to bóg urodzaju i wojny, który był czczony przez Słowian połapskich, zwłaszcza przez plemię Ranów. Jego imię oznacza Święty Pan lub Potężny Pan. Był uważany za naczelnego boga słowiańskiego panteonu, zwierzchnika nad innymi bogami. Jego zorganizowany kult znajdował się na wyspie Rugia, na przylądku Arkona, gdzie znajdowała się także jego główna świątynia. Świętowid był bogiem, który dawał ludziom zwycięstwo i sławę w walce. Jako bóg wojny patronował wojownikom i dowódcom, którzy walczyli za jego sprawą. Jego atrybutami były róg obfitości, siodło i miecz. Świętowid był także bogiem wróżb i proroctw, które pomagały ludziom przewidywać przyszłość i podejmować decyzje. Świętowid mógł być przedstawiany jako mężczyzna o długich włosach i brodzie, ubrany w szatę i koronę, lub jako bóg o czterech twarzach, zwróconych w cztery strony świata. W ręku trzymał róg pełen miodu lub zboża, który symbolizował urodzaj i obfitość. Przy pasie miał miecz, który symbolizował wojnę i zwycięstwo. Obok niego stał biały koń, który symbolizował podróż i wróżbę. Trzygłów był niezwykłym bogiem z trzema głowami, czczonym przez Słowian, zwłaszcza Pomorzan i Słowian połapskich. Jego imię znaczy mający trzy głowy. Trzygłów był bogiem wróżb i proroctw, urodzaju, wojny i losu ludzi oraz narodów. Możliwe, że Trzygłów łączył w sobie cechy bóstw gromowładnych, ognia i podziemnych, takich jak Perun, Swarożyc lub Veles. Według niektórych źródeł był przedstawiany jako bóg o trzech głowach lub twarzach z oczami i ustami zasłoniętymi przepaską. Jarowid był bogiem wojny i młodości. Jego imię składa się z dwóch członów: Jar, co oznacza silny, oraz Wit, czyli pan. Jarowid utożsamiany był też z bogiem Jaryłem, który przynosił odrodzenie przyrody po zimie. Był on także bogiem płodności, miłości i radości. Jaryło odgrywał ważną rolę w cyklach przyrody. Był uznawany za boga wiosny i wpływał na wzrost roślin. Był również związany z życiem ludzkim, ponieważ wpływał na ich zdrowie, urodzaj i szczęście. Mógł być przedstawiany jako młody mężczyzna o jasnych włosach i błękitnych oczach symbolizujących niebo i słońce. Na głowie mógł mieć wieniec z ziół lub kwiatów. Hors to bóg księżyca. Jego imię oznacza świecący lub błyszczący i jest związane z nocą, snem i magią. Hors jest panem snów, który potrafi przenikać do ludzkiej świadomości i wpływać na jej treść. Był bogiem księżyca w pełni, który symbolizował jego największą moc i blask. Hors jest często przedstawiany jako młody mężczyzna o ciemnych włosach i oczach. Radogost to bóg gościnności i radości. Jego imię oznacza zadowolony gość lub gość radości. Jego świątynia znajdowała się w Radogoszczy, gdzie miał swoją wyrocznię i pałac. Radogost sprzyjał pokojowym kontaktom między ludźmi i narodami, a także patronował podróżnikom, kupcom i posłańcom. Radogost jako bóg gościnności mógł być przedstawiany z przyjazną i uśmiechniętą twarzą, a jako bóg radości mógł mieć przy sobie instrument muzyczny służący do wyrażania wesołości i zabawy. Strzybóg to bóg, który był związany z wiatrem i bogactwem. Jego imię oznacza boga rozdzielającego lub przemieszczającego się. Strzybóg był także nazywany dziadkiem wiatrów. Bóg ten władał wiatrem, przez co mógł kierować deszczowe chmury w odpowiednie miejsce, tak aby zapewnić obfitość plonów. Strzybóg był przedstawiany jako starzec o siwych włosach i brodzie. Lel i Polel są boskimi bliźniakami w mitologii słowiańskiej, którzy mogli być związani z wiosną, młodością i radością.
Niektórzy uważają, że są synami bogini Łady, która była boginią małżeństwa, wiosny i życia. Lel i Polel są często przedstawiani jako dwie męskie postacie z wąsami, noszące hełmy na głowach. Ich wygląd mógł być inspirowany przez starożytny posąg znaleziony na wyspie Fischer Insel w Niemczech. Białobóg i Czarnobóg są domniemaną parą bóstw słowiańskich, które miały symbolizować dobro i zło, światło i ciemność, szczęście i nieszczęście. Ich imiona oznaczają odpowiednio Biały Bóg i Czarny Bóg. Jednak nie ma pewności, czy tacy bogowie naprawdę istnieli w wierzeniach Słowian, czy byli wynikiem błędnej interpretacji lub późniejszej inwencji. Białobóg miał być bogiem jasności, wiosny i życia. Mógł być przedstawiany jako młody mężczyzna o jasnych włosach i błękitnych oczach, ubrany w białą szatę. Czarnobóg był przeciwieństwem Białoboga. Był bogiem ciemności, zimy i śmierci. Mógł być przedstawiany jako starzec o czarnych włosach i czerwonych oczach, ubrany w ciemną szatę. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu o bogach słowiańskich. Wkrótce zaprezentuję Wam kolejny film, tym razem poświęcony słowiańskim boginiom. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten film i że dowiedzieliście się czegoś nowego i ciekawego na temat mitologii słowiańskiej. Dziękuję za wsparcie i do zobaczenia następnym razem. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować nasz kanał i kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi nowymi filmami. Do zobaczenia.